Dyma un o wleidyddion mwyaf adnabyddus Prydain ar hyn o bryd, Andy Burnham. Fe fydd Prif Weinidog nesaf Prydain, gan ddod yn lle Keir Starmer fel arweinydd y Blaid Lafur ar ôl iddo fe golli cefnogaeth ei blaid. Wedi ei eni yn Lerpwl, mae Andy Burnham yn dwlu ar bêl-droed a cherddoriaeth. Mae e hefyd wedi bod yn y byd gwleidyddol ers amser hir, gan ddod yn aelod seneddol nôl yn 2001. Ers 2017, mae wedi bod yn faer ar Fanceinion, ond yn mis Mehefin 2026, daeth yn ôl i San Steffan ar ôl ennill is-etholiad Makerfield. Gyda chefnogaeth ei blaid, bydd Andy Burnham yn dod yn Prif Weinidog yn y dyddiau nesaf ac yn cael allweddi i'r lle yma, Rhif 10 Downing Street, lle mae Prif Weinidog Prydain yn byw. Dyna pryd fydd y gwaith caled i Andy Burnham yn dechrau go iawn. Yr wythnos cyntaf, rydw i'n mynd i wersyll Llangrannog gyda fy ffrindiau. Rydw i'n edrych mlaen at bod gyda fy nheulu a mynd i llefydd gwahanol. Wythnos gyntaf fi jyst gobeithio chillaxo. Wedyn wythnos ail, fi'n credu ni'n mynd i gwesylla. A gobeithio ni'n mynd i Groeg. A fi'n credu ni'n mynd i Cernyw. A wedyn cael pethau'n barod am ysgol uwchradd. Rydw i'n mynd gyda fy nheulu i'r iseldiroedd ac yn mwynhau gyda nhw. Fi'n edrych ymlaen i mynd i'r Fangor amgueddfa Fangor. Dros y gwyliau haf, rwy'n mynd i Iwerddon i chwarae gwydbwyll dros Cymru ac mynd i Groeg efo fy nheulu. Rydw i'n mynd i gawi i Sbaen ac i Ffrainc. A hefyd yn mynd i Llangrannog gyda fy ffrindiau. Fi'n edrych mlaen at fwyaf fy mhenblwydd yn Ffrainc. Ac wrth gwrs byddwn fi yn paratoi ar gyfer ysgol uwchradd Glantaf. Helo a chroeso i gyfres newydd sbon o'r enw Newyddion Ni. Newyddion Ni. Siôn i fi, cyflwynydd newydd Newyddion Ni, a thair gwaith yr wythnos fyddai'n dod ar diweddara i chi o Gymru a thu hwnt. At ambell i stori arall nesa. Dilyn y siampl plant ysgol Cymraeg fi wedi siglo ran o'r daith i'r gwaith heddi. Mae'n anoddach na mae'n edrych. Dwi yma ar ben stadiwm y Principality. Gwyliwch newyddion ni. The graph. Thank you very much. Thank you. A dyna ni am wythnos yma. A dyna'r cyfan. A na gyd am y tro. Tan hynny, o'r llai am ystyrir. Tara.